Шупашкарта ҫеҫ ҫак вӗренӳ ҫулӗнче 300 ытла ҫамрӑк вӗрентекен ӗҫе пуҫӑннӑ. Вӗсене сӑваплӑ ҫул ҫине тӑнӑ ятпа саламласа ҫулленех уяв ирттереҫҫӗ. Вӗрентекенсемпе воспитательсем ача-пӑча пултарулӑх керменӗнче пухӑнчӗҫ. Вӗрентекен ӗҫӗ яланах чи сумлӑ та яваплӑ тивӗҫ шутланнӑ. Вӗсене паян та патшалӑх шайӗнче тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Ҫамрӑк вӗрентӳҫӗсене алла диплом илсе анлӑ ҫула тухнӑ ятпа саламласа ҫулсеренех уяв йӗркелеҫҫӗ. Шупашкар хулинче 2018-мӗш ҫулта 237 ҫамрӑк педагог хӑйсен профессипе ӗҫлеме пуҫланӑ. 2019-мӗш ҫулта вара шучӗ ӳснӗ – 329 вӗрентӳҫӗ. Ҫак йыша физкультура, математика, акӑлчан чӗлхи е ытти предмета вӗрентекенсем те, ача садӗнчи воспитательсем те кӗреҫҫӗ. Паянхи мероприяти мана питӗ килӗшрӗ, чӑнах та ҫакӑн пек мероприятисем нумайрах пулсан, пире хавхалантарсан, пирӗн мӗнле каламалла куҫсенче тата вӑйлӑрах ҫиҫӗм, ҫулӑм ҫуралӗ. Чӑнах та профессине юратса, кӑмӑлласа ӗҫлеме пуҫланӑ вӗсем. Ҫак уявра пухӑннӑ ҫамрӑк педагогсен кашни ӗмӗт-тӗллев пур. Вӗсем ҫак ҫула ӑнсӑртран суйласа илменни тӳрех палӑрать. Хамӑн юлташсемпе, пӗрле вӗренекенсемпе Чӑваш патшалӑх педагогика университетне пӗтерсе 4 ҫул хушши вӗренсе бакалавр дипломӗ илтӗм те хамӑн пурнӑҫа педагогика енӗпе ҫыхӑнтарас терӗм. Ма ҫынсемпе ӗҫлеме килӗшет. Пуринчен ытла ачасемпе, пӗр ҫынпа ҫеҫ те мар, класран та нумай ача Мана вот питӗ ачасемпе ӗҫлеме килӗшет. Вӗрентӳри ҫамрӑк ӑстасене хисеплесе сӗнӳ-канашпа пулӑшас тесе аслӑрах ӗҫтешӗсем те килнӗ. Уявра ӑсталӑх лаҫҫисем те, ҫавра сӗтелсем те йӗркеленӗ. Шупашкар хулин вӗренӳ тытӑмӗн пуҫлӑхӗ Дмитрий Захаров та тӗрлӗ ӑрури вӗрентекенсем малашне те пӗр-пӗрне ӑнланса, пулӑшса пырасса шаннине пӗлтерчӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Кудряшова, Бахтияр Велиев.